Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. November ni 12 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlantar cheukhat hna cu Ralhrang hna nih vanlei in kahdohnak a tuah chin khawhmi a si caah kan si khawh chungin timhcianak kan ngei tiah CNF in Salai Chet Ni nih a chim. CNA pasalṭha Van Uk Nawl cu ruahlopi in November ni 11 zanlei sang ah a nunnak a liam. Chinland Joint Defense Committee i a voi nganak General Meeting an lim i biachahnak an ngeihmi cu mipi sinah theihternak an tuah. Burmese Student Organization, BSO phu nih ralhrang hna cu ramkhel lei in le raldohnak lei phun hnih in pehzulh in kan doh hna lai tiah an thanh. Hakha Christian Minister Fellowship nih 2022 Christmas le kumthar hna cu dothlen lio a si caah langsar tuk in tuah rih lo ding in cathanh an chuah. Mimu le ṭanhsi ah sac ralhrang pawl cu drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang lei in minung pathum an thi. Tayachon zongah sac ralhrang motor pathum cu bomb puahhnawh a tong i minung panga an thi. Rakhan le mipi hna a bubu in a thattu ralhrang hna cu lehrul kan cham hrimhrim hna lai tiah AA nih an thanh timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Lengcung tlang channel ah hin nikhat ah voihnih thawngchimnak kan ngeih caah like le share te zong rak kan bawm ve ding in kan in sawm hna. YouTube channel zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding in kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ralhrang hna nih vanlei in kahdohnak a tuah chin khawhmi a si caah kan si khawh chungin timhcianak kan ngei tiah CNF in Salai Ṭhet Ni nih a chim. Kahdohnak a fah khunnak Chin ramkulh ah sac nih kahdohnak muisam thleng in hriamngan le vanlei in kahdohnak a hman chin khawh tiah CNF in chimphuannak nawl a ngeitu Salai Ṭhet Ni nih a chim. Chin ramkulh dirhmun hi buaktlak in kan zoh a si ahcun a hlan kum nain tukum hi kahdohnak a tlawm ko nain kahdohnak muisam thleng in hriamngan le vanlei kahdohnak pawl a tam tiah CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Ṭhet Ni nih Khuanu Tung Burmese ah a chim. A hlan kum nain Chin ramkulh ah kahdohnak a zor tiah chim khawh a si. Chin ramkulh thlanglei hi chaklei nain kahdohnak a tlawm deuh. A hlan ahcun thlanglei chaklei in a rak kai i Matupi Byuha ah thazaang tampi an rak kai. Hakha Byuha hi voikhat an rak kai. Tukum ahcun cu bantuk dirhmun kha a si ti lo. Thlanglei deuh kha hmaithlak in an kai cang. Buaktlak in kan chim a si ahcun cuka hmunlei hi kahdohnak a zor. Anmah lei thazaang a der ruangah a si kho men. Cun hriamngan hna a hman deuh cang. A hramthawk ahcun cu bantuk si loin pe 20, pe 20 le pe nga aa hlatnak in kan rak i kap. Atu cu cu bantuk dirhmun kha a phan kho ti lo. Hriamngan a hman deuh cang. Pau a chuah cang caah jet fighter hna hmang an hman tawn. Cun ngiathlaitu vanlawng zong kha kan cungah a zuang. Vanlawng a hman deuh chin khawhmi a si. Vawlei lei an thazaang a dar a si kho men tiah chim khawh a si tiah Salai Ṭhet Ni nih Khuanu Tung Burmese ah a chim. Sac ngiathlaitu vanlawng pakhat cu CNF headquarter Victoria Camp pawngah November nihnih ah a rak zuang. Cu vanlawng cu Kachin ram Phakanh peng Anangpa khua ah bomb a thlak hnu in CNF headquarter lei ah a zuan hi a si. Sac ngiathlaitu vanlawng a zuan hnu in CNF headquarter a simi Camp Victoria cu kah ding in sac nih an timhtuahnak cu Chin Human Rights Organization CHRO nih an Twitter cahmai ah an tarlangh. Atu lio Chin ramkulh ah sac vanlawng a zuang pah lengmang i November ni 7 zongah sac ralkap nih Hakha le Thantlang karlak ah vanlawng pahnih in bomb a rak thlak. CNF biachimnak nawl a ngeitu Salai Ṭhet Ni nih kan headquarter tiang vanlawng a rak phanh caah kanmah zong a ṭha bik in kan i timtuah ve. An rat ahcun an kan kah ko lai. Asinain zeitindah kanmah lei kan i runven khawh lai timi kha kan i timhtuah cia. Lairam ah vanlawng an hman ahcun a thimi an tlawm ko lai. Vanlawng kan hman lai i tualchung hriamtlai pawl a thimi an tam lai ti cu a si kho lo. A ṭha bik in kan i timhtuah ko tiah a chim hi a si. Atu lio ah Chin ramkulh chungah kahdohnak cu pehzulh in a chuak cuahmah i Hakha le Thantlang kar Timit pawng zongah kahdohnak a chuak cuahmah rih. CNA pasalṭha Van Uk Nawl cu ruahlopi in November ni 11 zanlei sang ah a nunnak a liam. CNA pasalṭha Van Uk Nawl nih 2022 November ni 11 zanlei muilai te ah a kan liamtak tiah theih a si. Pasalṭha Van Uk Nawl cu raldohnak in a kir hnu camp a um lio ah ruahlopi in a tlu i cutin a nunnak a liam hi a si tiah an chim. Pasalṭha Van Uk Nawl hi Hriphi khuami a si. Pu Ngun Cung le Pi Ni Ki hna i an fapa upa bik a si i tutan rampi buainak ah a nunnak le a thisen thap in CNA ah a lut vemi a si tiah khuami hna sinin kan theih. Hi kong he pehtlai in Hriphi khuami pakhat nih tuzan lei mui ah khan camp lei in thawngthanhnak an kan tuah. Van Uk Nawl hi thikai phun ngei sehlaw a dawh. A dam ko i ṭha tein a tlongleng ko. Tuzan lei ah khan camp a um lio ah ruahlopi in a tlu i cutin a nunnak a liam hi a si tiah thawngthanhnak an kan tuah hi a si. Amah hi fapa upa bik a si pinah a nu le a pa nih bochanmi a si tiah an chim hi a si. CNA pasalṭha Van Uk Nawl hi tutan raldohnak ah biatak tein hmai ah a kal vemi, ral a do vemi a si i camp ah a um karlak te ah atu bantukin vanchiatnak a ton hi a si tiah khuami pakhat nih a chim. Thisen le nunnak thap in miphun caah hriamtlaih in dothlennak a tuah i a thih tiang miphun caah a ṭuanmi miphun le ram caah a nunnak tiang a petu pasalṭha Van Uk Nawl upatnak sang bik kan in pek. Tantakmi chungkhar cingla rualchan dihlak Pathian nih in hnem ko hna seh. Chinland Joint Defense Committee i a voi nganak General Meeting an lim i biachahnak an ngeihmi cu mipi sinah theihternak an tuah. 2022 November ni thum in ni sarih tiang Chinland Joint Defense Committee CJDC i headquarter ah ninga chung General Meeting tuah a si i kuzale 30 le a zohfeltu minung 27, zapi minung 57 an kai kho i meeting chung i biachahnak an ngeihmi cu a tanglei bantuk in an langhter. Pakhatnak, Chinland Joint Defense Committee cu mipi cungah a lamkip in namnehnak a tuahtu ralhrang hna cu a hram in phawi khawhnak ding, miphun luatnak ding le federal ram dik taktak a chuah khawhnak ding caah a dang hriamtlai phu hna he i bawm in ral atu cuahmah mi phu kan si. Pahnihnak, cutin ralhrang hna an hram phawi vial ding in kahdohnak kan tuah cuahmah lio le ramkhel a buainak cu caan ṭha la in rithaisii a phunphun le lungthin a thleng khomi sii hna cu duh paoh in a zuarmi nan um. Cu a si caah kanmah CJDC nih kan Chinram chungah zei bantuk rithaisii hmanh siamchuah le zuar cu kan phih. Pathumnak, cu lengah ralhrang rual hna nih an uknak a hmuh khawhnak ding caah thimnak tuah ding kongah forhfialnak zong a tuah cuahmah. Kannih CJDC nih cun a zaleng i tlukrualnak a ummi thimnak lawng kan cohlan caah ralhrang rual nih tuah ding an timhmi thimnak cu kan cohlang hrimhrim lai lo i cutin ralhrang nih tuah an timhmi thimnak lakah Chin miphun hna i tel ve lonak ding kan in forhfial hna. Palinak, a cung i kan langhtermi hna cu zul loin a buarmi hna cu phungning tein dantatnak fakpi in kan tuah lai tiah an thanh hi a si. Hakha Christian Minister Fellowship nih 2022 Christmas le kumthar hna cu dothlen lio a si caah langsar tuk in tuah rih lo ding in cathanh an chuah. Hakha Christian Minister Fellowship nih 2022 Christmas le kumthar cu langsar in tuah lo ding in bia an chahmi cu a tanglei bantuk in an langhter. A cunglei kong he pehtlai in HCMF nih 2022 Christmas December ni 25 le kumthar 2023 January nikhat tuahnak kongah HCMF EC nih November ni 11 UPC ah tuahmi biakhiahnak cu mah le Khrihfabu cio ah thanh ding. Kan ram sining ruangah Christmas le kumthar kan tuah khawh lonak kum hnih a si cang. Tukum zong kan ceih ṭhan tikah dothlennak caah rianṭuan cuahmah lio a si i hi lio ah sathah le puai tuah hi cu hohmanh kan i nuam kho hrimhrim lai lo. A phunphun in khua kan ruah tikah pumhnak le Pathian thangṭhatnak in biakinn ah kan tuah kan tuah cio hi a ṭha bik ko tiah kan ruah. Cucaah kan dihlak theithiam buin a tanglei bantukin zul cio hna usih tiah biachahnak kan tuah. Pakhatnak, tukum 2022 zong Christmas le kumthar hi puai sathah le rawl dumṭinak tuah lo ding. Christmas le kumthar, kumthar ni ah mah le biakinn cio ah pumhnak le thangṭhatnak hlunghlai tein tuah ding. Pahnihnak, biakinn, sang le veng zongah a bubu in sathah, sathah le rawl dumṭinak zong tuah rih lo ding. Pathumnak, biakinn chung cu mah le duhning cio in ṭamh ding. Biakinn leng cu biakinn sambawt lawng ṭamh ding, lengtual ṭamhnak tuah lo ding. Palinak, pumpak inn cio zong innchung lawngah ṭamhnak tuah ding. Tual le lam ah ṭamhnak tuah lo ding. Atu lio thil kan tonmi ruangah fakpi in ruah le biachahmi a si caah cohlan khawh i zuam hna usih. Pathian thangṭhat tu in Christmas le kumthar tuah cio dingin kan in sawm hna. Vuivainak um lo tein nan cohlan cionak lai Bawi Khrih min in kan in sawm hna tiah an langhter hi a si. Burmese Student Organization BSO phu nih ralhrang hna cu ramkhel lei in le raldohnak lei phunhnih in pehzulh in kan doh hna lai tiah an thanh. Ramkhel lei he raldohnak he kaphnih in ralhrang hna cu kan tei hna tiang kan doh hna lai tiah Burmese Student Organization phu nih November nikhat ah cathanh an chuah hi a si. Hitin kaphnih in rianṭuannak ah Burmese Student Organization BSO phu nih hin ramkhel lei ah ṭuanvo la in ralhrang cu a doh lai i Burmese Student Army BSA nih raltuknak lei in ralhrang hna cu a doh ve lai tiah an langhter. Burmese Student Organization phu hi 2021 June thla niruk ah rak dirhmi a si i 2022 June thla nili lio ah BSO dirhnak kumkhat a tlin ni zong an rak tuah. BSO phu hna cu a dang tualchung hriamtlai phu hna he i bawm in ralhrang hna a do cuahmahtu phu khat zong an si. Mimu le ṭanhsi ah sac ralhrang pawl cu drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang lei minung pathum an thi. Tayachawng zongah sac ralhrang mawṭaw pathum cu bomb puahhnawh a tong i minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Mimu peng Ṭhisawng khua ah hmunhma khuar in a ummi sac ralhrang pawl i sentari cawhnak hmun cu drone in bomb puahhnawh a tong i minung pathum an thi tiah theih a si. November ni 11 zinglei suimilam 10 le minute 45 hrawngah Ṭisawng khua ah hmunhma khuar in ummi sac ralkap thazaang 30 hrawng chungin minung 15 hrawng hna cu khua i nichuahlei Ṭhanṭaw chungah sentari congh in an i but lioah drone in bomb kan thlak hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pathum an thi tiah mipi vengtu ralkap phu hna nih cun an langhter. Mah lawng si loin Ṭaningtari ramṭhen Tayatchawng peng chungah sac ralhrang pawl i motor thluan cu bomb puahhnawh a tong i minung panga an thi tiah theih a si. November ni 11 zinglei suimilam 6 hrawngah Yange Yua khua le Katwe Yua khua kar ah sac ralhrang pawl motor pathum cu Dawei peng in Palaw lei ah a rak rat lio ah bomb an puahhnawh hna hi a si i minung panga an thi tiah theih a si. Hi bantuk in bomb a puahhnawhtu hi Pachi Talung phu, Ngalung Mim phu, Ciayam phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kawlin pengkomh biaceih zung ah laksawng bawm chungah setmi bom nih puahhnawhnak in biaceih bawi Baran San a thi. Sagaing ramṭhen Kawlin pengkomh biaceih zung ah laksawng bawm chung i setmi bom nih puahhnawh ruangah biaceih bawi Baran San a thi tiah Kawlin peng thawngfiang theihtu Kawlin Info nih Yangkung Khat media a chim. November ni 11 zinglei suimilam 9 hrawngah Kawlin pengkomh biaceih zung sinah biaceih bawi Baran San caah tiin laksawng bawm pakhat cu a rak phan i cu bawm cu Pho in an zoh tikah hi bantukin bomb puahkehnak a chuah caah biaceih bawi Berenstein cu a thihnak hi a si tiah sac uknak a duhtu lobby nih cun cathanh an chuah. A luancia October ninga ni zongah Shan ramkulh Muse pengkomh biaceih zung i biaceih bawi Yaza Min Su zong kahtha a rak tong ve. Rakha mipi hna a bubu in a thattu ralhrang hna cu lehrul kan cham hrimhrim hna lai tiah AA nih a thanh. Rakhan ram chungah ralhrang hna le AA karlak ah kahdohnak a chuah caah ralhrang hna nih mipi hna tinhchih in kahdohnak an tuah i sualnak ngei lo mipi hna thahnawn tibantuk an tuah lengmang caah teirul kan cham hrimhrim hna lai tiah AA nih chimphuan AA in chimphuannak nawl a ngeitu U Khain Tu Kha nih November ni 11 ah Western News ah a chim. Ralhrang hna nih kahmi hriamnam ngan le hriamnam hme ruangah a luancia August thla in October thla tiang thlathum chungah tualchungmi pahranak tlawm lo an thi i 30 leng hliam an tuar. November ni hra zongah ralhrang Khamaya 550 battalion, Shitwe battalion 232 le hriamngan hna an kah ruangah Aiding khuami pahnih hliam an tuar. Cu ni zanlei sang ah Shiinci khuami pahranak tlawm lo zong an thah hna i inn sarih zong mei in an khangh. Ralhrang hna nih hitin thil an tuahmi cu ral le ral tuk ngam loin tualchungmi cungah fih a nung tukmi thil an tuah a si i ralphung um buar zong a si. November ni hra ah ralhrang hna riahcaw a phortu mawṭaw pahnih cu AA nih bomb in a rak puahhnawh i cu hnu ah hi bantuk thil hi bantuk in tualchungmi hna ralhrang hna nih an thah hna hi a si. Hi kong ah ralhrang hna nih Rakhine ram chungah a ummi mipi hna vial eidin tirawl phorh an phih hna i anmah caah riahcaw duh chungin an phorh caah an riahcaw phortu mawṭaw bomb in kan puahhnawhnak hna hi a si tiah U Khain Tukhah nih cun a chim. November ni hra ah tualchung mipi pahra leng hna that in le inn hna mei in a khangtu ah aa termi ralhrang hna cu a si khawh chungin kan hlet hna lai i lehrul kan cham hrimhrim hna lai tiah U Khain Tu Kha nih Western News ah a chim hi a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang kan zoh i kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.